Dezinformata janë të rrezikshme për shtetin, madje një lajm i rrejshëm mund të sjellë destabilizim në vend, kështu deklaroi kryetari i shtetit Stevo Pendarovski. Ai shtoi se mbrojtja më e mirë është krijimi i kulturës së mendimit kritik, sepse mendja kritike verifikon dhe rishqyrton informacionet. Kampanjet za dezinformiranje ja polarizirat javna ta debata, negativno vrijat vrës politiçkite procesi, ja nërshuva do verbata na gradjanit e voj institucijite i ja erodirat obshtestenata kohezija. Дезинформациите се насочени и против нашата евроатланска ориентација. Особено на почетокот на руската инвазија на Украина, особено по почетокот, Северна Македонија е мета на кампањите на дезинформации, што имаат за цел да поттикнуваат антизападно расположение кај македонските граѓани. Е, Кријеминистри Димитар Ковачевски сексој се луфта ме дезинформата нук да те порфондој шпејт дhe се шти невојшен башкпунимите гјица палеве на венд. Владата застанува одлучно во спротивствувањето на дезинформациите и постојано во спротивствување партнерство во оваа глобална битка, заедно со НАТО, со Facebook и Google, со независните сервиси за проверка на факти, со домашните институции, со медиумските организации и со медиумите. Нашите темелни вредности во оваа битка се вистината и максималната транспарентност. Të rinj, të moshuarit dhe të gjithë sektorët në shoqëri dhe qeveria duhet të kyçen në luftën kundër dezinformatave, tha Bardhyl Jashari nga Fondacioni Metamorfozis, në suaza të projektit kundër ndikimit negativ të informatave. Jashari tha se për shkak të zhvillimit të teknologjisë dhe qasja e madhe në internet, dezinformatat bën edhe më të rrezikshme dhe krijojnë frikë, kaos dhe konflikte mes komuniteteve të ndryshme në vend. Tuku da se vključat site i postari i pomladi, zato što site koristime socijalni mreži deneska, vladinete institucije да се обидат да создадат законска рамка или стратегија или што и да е, што ќе овозможи поефикасно да се справуваме со овој феномен, но исто така државните институции да бидат потранспарентни, поотворени за да не се остава простор за било какви спекулации и манипулации со информациите. Fani Karanfilova-Panovska nga Fundacioni Shoqëri e Hapur shtoi se dezinformatat janë endemike dhe të pranishme në politikat e të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor.